2009-2014'ü bir görün. O zaman kilimde yapılanları görün. O zamanki o gazete manşetlerini bir görün. Şimdi 2009'da bu arkadaş gene adaydı. O zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayıydı. 2009'dan 2014'e kadar bu arkadaş kalkıp da bir sefer o günkü belediyeyi eleştirdi mi? Eleştirmedi. Niye eleştirmedi? Muhalefetten belediye başkan adayıydı. Niye eleştirmedi biliyor musun? Çünkü kapalı kapılar ardında abileriyle beraber her türlü işlerini gördüler. Ama seçimlere bir sene kala benim hakkımda başladı afişlere yapıştırmaya, yazı yazmaya. Benim hakkımda bunlara başladı. Bakın bir sene kala. Gerçi burada ilçe başkanım çok da masum değil. Ben ona gereğini yap dedim, yapmadı. Neden? Neden biliyor musunuz? Eskiden şeytanlar arkada görünüyordu. Şeytanlar arkada duruyordu. Şimdi şeytanlar Hacivat'la Karagöz gibi perdenin arkasına indiler. Perdenin arkasına indiler. Sebep ne? Bakın sebep ne? Sebep oyun büyük. Şimdi Kilim'de Ali kaybetsin, Çatalazı'nda Adnan kaybetsin, orada santralı yapalım. Tamam? Işık veren de son santralı yapalım. Bizden rahatsız oluyorlar. Niye? Biz gittiğimiz zaman dik duruyoruz. Biz diyoruz ki bizim insanımızı öldürmeyin. Burada yaptığınız santrallar yeter. Yaptığınız santralların filtrelerini çalıştırın. Yeni santrallar yapmayın. İnsanlar ölmesin. Ama bunu dediğin zaman birilerine göre kötüsün. Ama biz millet için doğrusu neyse onu yapacağız.